Allez, regardez le film et faites le son en même temps. Et le son aussi du bocal, allez-y en même temps, en même temps, en même temps. Eh ben, on peut les applaudir très très fort. Merci beaucoup. La première phase, Jonathan, est-ce que tu peux nous montrer? Ça va être le bruitage du vent. Bon, vous prenez votre main de cette manière-là, d'accord? L'autre main, celle-ci, qui fait un petit coucou, vous la posez devant Et vous soufflez dedans. Et dernière partie, vous allez taper sur les jambes comme ceci. Allez-y.